Zakon za ovo popuća. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Oskar! Beži tamo s njim. Beži Oskar, ali sredi tamo, stani tu. Gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se moliš za mene. Neću pristati ja, Boga nikada. Neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se voliš za mene. Zakon za ovo popuća. Stop the war in the name of the Lord. Stop the war in the name of a God. Stop the war in the name of children. Stop the war in Croatia. Jer ovaj kod tuđe majke ucvinuje, nema majke. Jer ovaj ko ruši tuđe domove, nema doma. I oni moraju znati da na ovoj zemlji za njih nema ni majka, ni djece, ni doma. Umrijet će u pustoši svog mrtvog srca. Mi idemo cijela karavana. Neće se nikome ništa desiti. Cijela karavana ide skupa, autobusi. Ako ne, ja ću pozvati žene i roditelje, idemo pješke.
Ja se sad ovaj čas ću se izvut, ako to ne može biti tako. Ja sam apsolutno spremna na suradnju, ja sam vam najavila. Ma najviši vojni predstavnik mi je zaostavio sina koji je viši od jednog vojnog predstavnika, gospodine. Pa ja, zato se vi ne miješajte u to što ja idem po njega. Idemo pješke, idujte se, idemo pješke. Idemo pješke. Ili ne idemo cijela karavana ili idemo pješke. Sad ste se pokazali cijelom svijetu. Što čovjek više može dati i koji je to primjer jači i uvjerljiviji od onoga da golim prsima je spreman i brani svoju zemlju. Ali ima nešto. Ja kod toga ostajem i to je moj imperativ dok sam živ. Na odnosu prema ratnicima Hrvatske domovine, prema ljudima koji su dali svoje živote, prema ljudima koji će još i dati, Hrvatska polaže povijesni ispit sama pred sobom. Tu Hrvatska prolazi ili dobiva negativnu ocjenu. Samo ste spadali ovi. Štititi dostojanstvo, materijalnu situaciju i sve ono što će u krajnjoj liniji glasiti: ponosan sam na svog oca koji je pao, jer zemlja u kojoj živim u svojoj Hrvatskoj vodi računa o dostojanstvu moga oca, vodi računa o dostojanstvu mene. Najgorja bi bila stvar da zaboravimo taj dug i da se počnemo ponašati sami smo sebi dovoljni i sami smo sami učinili. Neću izdat ja Boga nikada, neću gasit sunce koje s neba sjaje, neću zbog tebe na sebe, jer ti ne voliš i ti se moliš za mene. Nikada
samo glumi da jebe. Kako mi šarapnel prođe kraj glave. Kraj glave mi prođe šarapnel. Ovo je čilo vidjeti. Da je bio napolju koji je zao. Kraj glave mi prođe šarapnel. Isto tako da je razvijen iznos, a da ništa ne fali iz strane. Ne na prolazu staje. I wanted you. And I was looking slightly. And then catch yourself from falling. Over and over, you're falling. And then catching yourself from falling. And this is how you can be walking. Nikada neću gasit sunce koje s neba sja. Hrvatskom narodu
više, gledaj ovo, pogledaj ovo, gledaj odakle su on nas gađali, iz druge kuće odakle. Evo pogledaj ovo, gledaj ovo. Daj mi sniper. Znači ja automat. Mak se sad ja prođe. Gdje je zec ošao? A? Ovo je pakleno. 2 minute. Danas je opasan dan izgleda. Cijeli grad udaraju, pale. Tomu su izgleda do 6 sati da čočeli. A supruga njegov i donji stan iz Dedice iz Bilja. Ima Čikafero, vozač je oko tramvaja i Anica. I ima baka, mama njihova i ima čerka, mlađa i starija. Eto to ne znam, to su sve bili u tom stanu. Oni su bili dole, ili u stanu? Ili u stanu, ili u podrumu, znate. Gdje je podrum? Odmah je, tu je. Iza one crvene. Samo dole glave, se moliš za mene. Ajde. Nikada neću gasit sunce koje snima sjaj. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se voliš za mene. Neću izdat ja Boga nikada, neću gasit sunce koje s neba sja. Asi 300. Ajde, malo. Goc, kaj s to? Dobro je, stari, drž se. Sve jednu kasetu kod načiko gledati. Nema ne života. Pa neću vas povest, pa šta, samo i... Nemoj snimat. Neću, ajde, pa isključena je, onak nema baterija.
isključit ćemo. A ste vidjeli iz Medvešćaka jedan. Kako curice rade, pa trebali smo prije baš neku bombu. Ovo detonacija, Tako u glavi. Da, da. Daj meni, da je to Tako, da za ovo popuća. Zagrebački, evo nas kod vas u pljački, mi ćemo vas opljačkati, a vi ćete svi plakati. Mi ćemo vas opljačkati, a vi ćete svi plakati. Moja braćo Zagrebačka, ja seljačina iz Čačka, morat ću da stavim tačku na svu braću Zagrebačku. Ja sam tada već kontaktirao sa Miloradom Pupavcem i zvao sam ga i zamolio da dođe da se upozna, da nađe neko rješenje kako da mi premostimo taj problem. On tada došao iz Zagreba, došao je kod nas na Bučje. Imali smo kontakt sa tim komandantima koji su vodili tada te borbe, te aktivnosti, i on je predložio da je dogovorio u Hrvatskoj da mi ovdje prekinemo u Saboru, da mi prekinemo sve sukobe, da u srpskim selima ostane srpska policija i da se vratimo na srpska sela, da u hrvatskim selima normalno da bude Hrvati i njihova policija, da u miješana sela idemo dogovorno, da izaberemo miliciju, a da damo pristanak jednim drugima tko može biti u toj miliciji, kog imamo poverenja, ko nije sumnjiv, ko nije toliko ekstreman isključiv, a tako i u gradove kao što su Pakrac, Zabrad, Obično Polje. To je bio njegov predlog, no međutim tada dvojica komandanata, Veljko Vukelić i Jovo Vezmar, su odbili takvu mogućnost. Oni su željeli, baš njih dvojica bili jedini isključivi, drugi su bili, da tako kažem, nijedni. Oni su insistirali da se ide u borbu do kraja.
gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se moliš za mene. Neću izdati ja Boga nikada, neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se voliš za mene. Na samom početku vanrednog zasjedanja Krajinskog parlamenta ekspoze je poslanicima iznio mandatar dr. Milan Babić, čiji je izvještaj, a samim tim i sastav nove vlade, prihvaćen velikom većinom glasova. Nažalost, i mimo svih normi međunarodnog prava, međunarodna zajednica je priznala secesiju i bivšu jugoslovensku federalnu jedinicu Hrvatsku kao nezavisnu državu, a bez priznavanja prava Republici Srpskoj krajini da ostane u državi Jugoslaviji ili priznanja njene suverenosti i nezavisnosti. Na taj način međunarodna zajednica nije pomogla u rješavanju krize na području prethodne Jugoslavije, već njenom produbljivanju i ostavljanju otvorenog srpskog pitanja. Agresijom na Republiku Srpsku krajinu na području zapadne Slavonije, Hrvatska je ponovo razotkrila nacistički i agresorski karakter svoje vlasti i nezatomljene težnje za prisvajanjem teritorija Srpske krajine i uništavanjem svega što je srpsko. Nakon uvodnog izlaganja, dr. Milan Babić je iznio prijedlog za sastav nove vlade. Pored 15 resornih ministara predlažem za ministre bez portfelja koordinatore državne uprave Marka Atlagića, Milana Radmanovića, Milana Ernjakovića, Nikolu Dobrijevića, Voju Mirovića i gospodina Ratka Gondija. Ova vlada bi, pored 15 resornih ministara, imala 6 ministara bez portfelja koordinatora državne uprave, uz predsjednika vlade ukupno 22 člana vlade. Ja čestitam novo izabranoj vladi i sa ovim činom dosadašnje vlade je prestao mandat. Nakon što je velikom većinom poslanika prihvaćen sastav nove vlade, novoizabrani ministri su položili zakletvu pred najvišim političkim krajinskim tijelom. I da ću dužnost člana vlade vršiti odgovorno i savjesno. Hvala vam lijepa, ja vam svima čestitam.